Tamassiffarlutit unnuk manna aallakaatinnerani pulaartorivoq Peter Møller, Qullermi nipilersortoq taalliortuullunilu erinniortoq, taavalu Nina Kreutzmann erinarsortuat, taavalu pattattuat Brian Jensen. Unnuk manna tassa pulaartorinerani assigiinngitsut eqqartussavut nipilersuutinik akunnilertarlugit, aasap ingerlanerani immiunneqartarsimasut assigiinngitsut takutissagatsigit. Aallartippallaartinnata taava nipilersuummik saqqaassuugut, siullerpaamik maani nipilersoqqaarmat maajip 29 Qullikkut immiunneqartoq takussavarput, tassanilu atussavaat Aningaaq. Aningaaq imissilluni silarsuaq nipaqqissoq. Aasiit kisimillunga pisuttuarpunga. Eqqarsaatigalutit maqaasingaarlunga neriuutigivara. Paasissagit oqaruma asallutit. Illit kisivit neriuutigivara. Tikikkumaarluta Aningaaq imissilluni silarsuaq nipaqqissoq. Aasiit kisimillunga angerlamut uterpunga. Neriuutaqarlunga tusarumaarlutit neriuutigivara. Paasissagit. Tassalu Aningaaq tusarparput, taannalu Peter Møllerip taalliaralugulu erinniaraa. Peter Møller, taamatut taalliornermi erinniornermillu aallutaqalerneq qanga aallartippa? Inuusuttuariallunga aallartippoq. Soorlu ima 17-inut 18-inut ukioqarlunga taalliortalerpunga. Suminngaanneersuit, illoqarfimmi sorlerminngaanneersuit? Qullissani tassami peroriartornikuuvunga taava Aasianni nuulluta. Taava Aasianni nipilersortarpunga. Taamatut soorlu nipilersornermi aallutaqarluni soorlu Qulleq aasaq manna angalasupilussuuvoq. Arlaannik suliffinni angerlarsimaffinnullu arlaannik attuisimanngila, sunniisimanngila? Sunniisimasut eqqaasinnaanngilakka, soorunami immaqa najorusuttaraluarpaanngilammi, kisianni tassa uanga pisariaqartikkakka nuannarigakku taanna aalluppara aamma eqqarsaatigalugu angalaassallata taamannarussaaq. Taava tassa aatsaat siullerpaamik taamatut saqqummiuvutit CD-liorlutit. Taamatut soorlu CD-mik sananeq, qanoq sivisutigisumik soorlu taamatut CD-mik sananiaraanni ingerlanneqartarpa? Immiussisut apeqqutaapput qanoq sivisutiginerlutik taavalu qanoq piareersarsimatiginerlutik apeqqutaalluni. Taamanikkut misiliiginnarpugut ilaa taava eqqarsaanngilagut taamannarsuaq nuannarineqassasoq. Kisianni nuinnartarpoq erinaginnermik pikkorillunilu. Taamaalilluta iluatsitsisorujussuuvoq massakkut. Taava maanna maani Nuummi arlaleriarlusi tusarnaartitsisarnikuuvusi aamma iluatsillugu aasap ingerlanerani CD tunineqarsimanera 3500-nngorlugu tunineqarsimavoq. Taava suli CD-innappusi, soorlu assimi takuneqarsinnaavoq asseq suli CD-innakkasi katersortarfimmut tunniunneqarpoq. Qanoq tassani eqqarsarpit? Taama amerlatigisumik tunisaqarnissarsi naatsorsuutigisimaviuk? Imaat, saqqummermalli nuannarineqartoq paasereerpara kammalaatinninngaanniit assigiinngitsut. Soorlu tamakku kammalaatikkut naliliisarami taava tassa eqqarsarpunga aamma silvinnassalluta. Taava tassani aamma aasap ingerlanerani tusarnaartitsisarnissinni tupersuarmik tusarnaartitsivusi Nuuk Festueqarmat. Tassani videoliummi nammineq immiussami takusaqassaavoq massakkut. Tassanilu atorneqassooq Ulloq ualisoq. Ulloq ualisoq Qullikkut atorpaa, taannalu maani Nuummi tupersuarmi immiussaavoq. Taamatut tusarnaartitsinissinni tupersuarmi qanoq misiginarpa, soorlu inuit nuannarinnittorujussuullutik imaattortarput, ilissinnut takutitsisarput. Qanoq misiginarpa taamaalluni? Immaqa taamanikkut tupersuarmi nipilersoqqaarnialeratta assorujussuaq tamatta pissangavugut. Ila immitsinnut nalugatta sungiusarnikuunatalu nipilersortussaalluta. Taava aamma uagut Marthilu eqqarsaraluaratta taamannarsuaq inoqassanngitsoq. Tupersuup ulikkaarami taamanikkut aamma taavalu paasinarsilluni ataatsimit tamarmik meeqqat kikkulluunniit erinarsoqataallutik qoqingajappaatigut. Nuannertorujussuaq nuannisaratta taamatut. Taava tassa nuuteeraaliarsi sølvinnareerpoq. Massakkullu 5000 aamma sinnerlugit tunisaanera anguliivippaagooq 5000. Tassa kuultinnattussanngorpoq, taannali Sisimiuni pisussaaq una qaammat naanerani. Naatsorsuutigisimaviuk, 3500 sinnerlugit tunereerakku, naatsorsuutigisimaviuk suli amerlanerusunik aamma tunisaqaqqissallusi? Taamatut naatsorsuutiginissaa imaanngikkaluarpara kisianni iluaqutaasimassavat angalaartarnerput ila Aasianni, Sisimiuni, Maniitsumi, taavalu Qaqortoq, Narsaq, Nanortalik angalaffigigatsigit taamatut tunisaanissaat immaqa reklamelersimassavarput ajornavianngilaq. Tassa angalaneq ukioq manna malunnartorujussuarmik imaattoq misigingaatsiarpasi, angalasupilussuuvusi illoqarfiit assigiinngitsut orneqattaarpasi. Illoqarfiit ornissimasassat ilaanninngaanniit assinik takusaqassaagut. Taakkualu nuissapput erniinnaq. Taakkua taamatut angalaneq, soorlu una assi takusinnaavarput taanna Qaqortumi assilisaavoq. Taannami taava qanoq oqaluttuassartalik? Taanna Qaqortumi assilisaq Marine Montiellimut qanormanna løbræverniarluta, nipi misilinniarlutik assit tigusaat. Qaqortoq timersortarfiani. Taava tassa kissassaasuuvusi taanna arnaq qallunaaq erinarsortartoq. Kissassaaffigivarsi juulliullusi nipilersorpusi. Taava aamma assi alla, tassa angalasarnissinninngaanniit aamma Qaqortuminngaanniit assi alla, guitarertussi assinga. Ataasiakkaarisussi qanormaa. Martin Stenholt assia, aatsaat Kujataaniikkami aatsaat Kujataa takullugu assalutersarami. Tassani assilivara. Taava aamma assi, tassa assi oqaluttuaq assigiinngitsunik ima misigisassinnik illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit tamaasa piginngilagut kisianni tassa taamatut Qaqortumiikkassi, aajuna Qaqortoq Katersortarfiani asseq. Tusarnaartitsigassaq aamma ornigulluartoqarpa? Ornigulluartoqartorujussuupput tamarmik inoqarluarput nuannertorujussuuvoq. Tassa Kujataani aamma angalavusi illoqarfiit immaqa sorliit ornippisigit? Tassa Narsaq, Qaqortoq, Nanortalillu. Taava aamma assi alla, ja, sunamanna una asseq Kujataata Radioani ilaa? Kujataata Radioani asseq. Tassanimi Nanortalimmukalerluta taanna assilisaaq. Taava timersortarfimmi aamma asseq, aamma Qaqortumiuna ilaa? Suu, Qaqortoq timersortarfiani Marine Montiellimut kissassaalluta asseq. Taava aamma tassa nipilersuinnanngilasi aamma assigiinngitsunik ima, qanoq aningaasaliiffigineqarlusi allanut takusaqarpusi. Sermersuaq, ilaa? Sermersuarmiillusi. Suu. Imaat, Narsarsuarmi tikikkatta taava Narsarsuarminngaanniit helikopterimik ilaalluta sermersualiarpugut Marine Montielikkullu. Qullerlu gruppit marluulluta sermersuarmik nuannisartorujussuuvoq. Tassa angalaneq misigingaatsiarparsi aamma tassa Aasiaat TV-aninngaanniit immiussanik takutitsilaassuugut Aasianni nipilersorlusi tusarnaartitsigassi. Taannalu ukialersoq ilaa ima angalanissinni avannaamiut nipilersoqatigiimmata. Avannaamiut nipilersortartui. 22, 23 august. Taavani. Tassa taanna katersuutigineqarmata nipilersortut Aasianni takusaqassaaq Qullikkullu atussavaat sooruna. Qullikkullu Aasianni nipilersornerminni tusarnaartitsinerminnit atorpaat sooruna? Utoqqatsissutigissavarpulli nipaa, assitaalu ajoquteqalaarmata. Kisianni tassa taamatut nipilersorneq, Nina, du er jo sanger for Qulleq. Hvordan har du oplevet at være sammen med gruppen? Det har været utrolig spændende og lærerigt på samme tid. Men jeg glæder mig til, at vi skal i gang med den næste CD. Ja. Tassa Nina oqaatigivaa nuannaralugu taamatut Qullikkunni nipilersortarnini, taava erinarsortuunini taavalu qilanaaralugu tullissaani immiussinissartik. Du er jo kun hvor meget? 20. 20 år. Hvordan har du så forestillet dig sådan i fremtiden? Er det sådan, at du vil indspille flere CD'er? Det ved jeg ikke. Det kommer nok sådan hen ad vejen, men det er i hvert fald ikke det, jeg vil leve af. Overhovedet ikke. Tassa oqaatigivaa nammineq taamatut erinarsortarnini inuussutigisinnaanagu. Kisianni tassa nuannaralugu. Peter, nipilersorneq taalliornerlu assigiinngitsorpassuarnik nassataqartarsimassooq ima aappaagu CD nutaaq sanasussaavarsi. Qanormita taanna qulequtsissamaarpisiuk? CD nutaaq qulequtsarniarparput silarsuarmut tikilluarit. Soormi taava? Immaqa ernertaarnikuuriarami taava. Taamatut tassa eqqarsaatigisimavarput ima taaniarlugu. Qanga ernertaaravit? Ukioq-manna. Aasianni. Tassa Aasianniillu. Aasianniillu ernertaarput. Ja, tassa aallaqqallusi ima. Aallaqqallusi. Aasianni nipilersoriartut. Soorlu massakkut siulliit imarisaat, CD-liassat siulliit imarisaat, aasaq pinngortitaq taavalu soorlu asanninneq. Ja, asanninneq. Tullissaa una imassaa, tassa silarsuarmut tikilluaritsi ima, imaqassoq. Tassa qanoq taanna imaqarnerussava? Immaqa aamma asanninneq soorunalimi pinngortitat assigiinngitsut. Qullikkullu taamatut nipilersortartooqatigiinnersi. Taamatut aamma rytmeqassaaq soorlu nipilersoriaaseq taanna aamma atoqqissavisiuk immiusseqqilerusi? Immiusseqqilerutit nipilersoriaaseq allamik misilissuugut soorunami aamma. Allamik misilittagaqassaaq. Taava aamma nipilersortartut assigiinngitsut allanngoralaarsimapput, soorunami erinarsortorsi illillu taakkuujuarlusi. Nipilersortusi ilaa illoqarfinni allaninngaanneersut. Qanoq illugu imaat, tassami piareersarsinnaavisi imaat avissaartuuteqqallusi imaat illoqarfinni assigiinngitsuni? Tassa Nuummiittut Brianni, Nina, uanga. Taavalu massakkut trommertorisarput Martin. Kisianni ukua sinneri aappaa Narsami bassertoq taavalu Aasianniippoq Martin. Sungiusarniarnissarput ajornartorujussuuvoq. Soorlu qanoq taamatut sungiusarsinnaaneq eqqarsaatigalugu qanoq periarfissaqartarpisi soorlu immiussilerpusi ila aappaagu, qanoq iliussavisi taava tassami? Massakkut Brian iluaqutigisorujussuarput soorlu computereqarpoq taava tassani Brianimik immiussinnarlugit taava immiuteqqissinnarlugit nassuussinnaanngorpagut taava ilatta sungiusarsinnaassavaat taakku erinnak. Illimmi Nina, du snakker jo kun på dansk. Hvordan bærer du dig ad med at synge på grønlandsk? Jeg kan godt forstå en del grønlandsk. Det er ikke helt umuligt. Så ja. Skal du lige oversætte det? Nå. Nej, ajunngilaq. Hvordan klarer du det, altså? Ja, jeg synes, altså, der er der nogle problemer med udtalen og sådan noget nogle gange, men ellers synes jeg, jeg klarer det fint med at synge det. Ja, det har vi jo hørt indtil videre. Tassa Nina qallunaasuinnaq oqaaseqartuugami taava aperivara arlaannik ajornartorsiuteqartannginnersoq taamatut kalaallisut erinarsorniartarnermi. Kisianni oqarpoq ajornartinnagu, soorunami ajornartorsiuteqartaraluarluni ilaannikkooriarluni. Peter, illimmi taamatut taalliortarnitit uterfigeqqittuugutsigit. Immaqa meerartaarsimaninni aatsaat siullerpaamik ila meerartaarputit. Taalliat kingulliit arlaatigut imaat meerartaaqqarninnut attuumassuteqanngillat? Attuumassuteqarnavianngillat kingulliit, taamaallaat taanna taallat ataaseq. Ila kisianni kikkunnut tamanit pigineqarsinnaavoq taanna taallat. Sinneri allaassapput soorunami. Ja. Taava tassa qutsavigeriissavassi takkussinnaagassi pulaartuupullu Qullermeersoq Peter Møller, taavalu erinarsortuat Nina Kreutzmann Jørgensen, taavalu pattattuat Brian Jensen. Naggasiullugu atugassarsi qanormaa ateqarpa Qulleq ilaa, Nuuteeraliap siulliit ateqaataa. Taannalu Qulleq, Nuuteeraliap tulliusoq. Tulliusoq qulequtaq tassaaq Qulleq. Takanna tassa appitassarsi appiinnarniarsiuk. Qulleq ikumavoq uanga kisimikkama. Eqqarsaatigalutit tassaniittuaravit. Allamut sakusunnanga tarrajuttumik kisimippunga. Nammineq pigalugit taakku eqqarsaatikka. Qangalimi takuagit najorusussimasara. Illit paasissuat asaneqarsimallutit. Aputit nakkaffianni ukiumi issittumi. Sivitsulerpoq takunatta kipilerfigisara. Maqaasingaarsimallutit kingumut takuagit. Paasiuk asasara qanoq asatigalutit. Tikikkavit.